oras marihita saluhutna. Dihamu damang do dainang, manang di dia pehita maringanan, tangyang nami toktong mahita di bagasan hahipason, dohot pangaramultion ni Tuhata Jesus. Napurat tano-tano rangging masiranggongan, badat tapi padau-dau, tod di tema masigonggoman. Ado raso tatangihon hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame, siya debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di pertangiangata di bagasan sadarion, sian ulau ni apostel bidutulu ayat 12 rodi ayat 10 sia. Laus trupukoma nagabe epistel di mingguta minggu misericordias domini. Hujahama dihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songonoma hatani Tuhata. Alai mernidai si Petrus ninnama maddo natoropi. Hamu halak Israel buasa longang rohamu midaon. Buasa hami diberengi hamu. Songon nahira gugu nami sadiri manang hadaulaton nami mabahin mardalan halakon. Na dipasangap debatani si Abraham, si Ishak dohot si Jacob, debatanya ka amataido Jesus na posonay, na pinasahat jala na sinuadaho muna di julo ni silantos na madok uhumna, paluaon ibanan yan. Alay di sudaho kamudo na badia jala partigori, di pangido hamudo, lehonot tu hamu pamunui. Alay di pusa hamudo partugi tu hanguluan, ima di pahehe debata sian namate. Hamiduaka si tidang ini asa alani hapor siaw di guarna do di pargugui guarna halakon na ni ida jala natinadamuna. Gabe dilehon hapor siaw na siya Tuhanido hahisarot tibana di julumuna saluhutna. Ope hamulia kadongan huhilala na hurang boto do hamu. Ubahen na diulahu kamui songonido nangakasitua muna. Alay di pasaut debatado disi na pinabuan na hiyan marhite-hite hatani saluhut na panurirang madok sitaw na birni do anggo Kristus na. Atong pauba jala paulak hamu marohamuna asa tarsesa dosa muna. Ima saha ni hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon sudihita na mabigi jamitaon nuaing macay torang do dibahid di Bibeli judul ni perikopon. Ima jamita ni si Petrus. Khotbah Petrus di Serambi Salomo. Serambi Salomo sutuk salamat dokate gabe di doan non Serambi Mekkah. Perlu do ingotota akamang dohot taminang bahwa salah satu unsur na paling penting di jamita ima isini jamita isadiri. Ahado isini jamitana. Selain daripada bentuk manang metode penyampaian, unsur na rumikot di jamita ima isina. Jujur do memang aka hita na mabigi jamitaon olo do hita larut holat di metode, larut holat di bentuk penyampaian. Tabu dunia di sipareon, boy mekkel di bayan na mabigi jamitai. Alay mulu disukun aro nakin isi na ina. Jujur do memang dang boy dia lusi. Jadi gabe sahira holan hibura sabing jamitai. Ahadu isini jamitana, ahadu isini jamitai. Ahadu nakki jamitani paditai, ninna akaruas tudongan na ruas. Dungi dia lusi ma, odo, ado dan lain sebagainya. Jalolo do sipata,
respon na macam luar biasa. Macam itu bubah. Ai honahu hilala jamita nai. Honadu ba jamita ni par jamitai. Inna nama nangihu jamitai. Alai sutuk salah hita juk do mulak sian gereja akaruas mengeluh. Ayah runaki dido. Dang dapat tahu bah. Tuk suatu sido manangah hidup paditai. Inna mamuse. Setabi tu akadonga parjamita. Hamu akadongan sahapor siaun. Olo do sipata uramna gumudang. Hape dekena met baka sipata danga dong. Uram naido, uram na do macai gudang. Angku dekena danga dong. Hamu kadongan ahadu isi jamita nisi Petrus. Molo taparrohahon duk songgop to di porbadiai tu akasisiani dung digohi to di porbadiai si Petrus doho taka dongan nana asing. Hira jamita na padua halihon na matrupuk taon. Budu tabereng di Bibil tai. Anggo jamita na parjulu ima songon na jupak kita di bidu 2 ayat 14 rodi ayat 35. Jadi jamita na padua hon na matrupuk taon. Jamita ni si Petrus mololau hita nakita ringot tu isi ni jamita. Jamita ni si Petrus na parjulu songon na tarjaka hita di bidu 2 ayat 14 135 marisihon jala mangodolhon dada na mabuk anggur na sida asabarani makatidakon Tuhan Yesus naung mati jala mula mangului. Alai hinorhon ni gogo ni todi naung mangguhi na sideidui. Satiki duk songgop todi porbedia itu akasisiani gabe marhata na asing mana sida. Bukan berbahasa lain ya, bukan berkata-kata lain, bukan. Longang rohani na toropi na ubigisa na sida. Longang rohana sida. Gabi disangka na sida ma na mabu anggur akasisiani. Gabi Roma si Petrus madok dang mabuk kami. Dungi pukul siya do penuaing. Ninaibana masongon mengklarifikasi. Hamu kadongan memang adong do persamaan ni nama bu anggur do naginuhan ni todi penuh dengan roh. Keduanya sama-sama dikuasai dan dikendalikan oleh sesuatu kekuatan dari luar yang bukan dirinya. Atik pe jelas dotong perbedaannya. Yang satu dikuasai oleh rangsangan alkohol, yang lain dikuasai oleh rangsangan Roh Kudus. Digerakkan oleh Roh Kudus. Jadi molo disangka manang dituhasi na toropi pe si Petrus doh dongan na songon na mabuk ala sebelumna mabir dua kasisiani ala ni tuduhan ni panggonggomi Romawi tu nasida taringot tu haheheon ni Yesus sian na mati. Saunari kok bisa tiba-tiba berani marjamita jaladang mabir menuduh pabua hala Yahudi do na memunu Yesusi. Jala sataboto di lapangan terbuka do si Petrus do tak kadongan na marjamite. Songonima molonunga diguhito di porbadia. Gabe barani makatahon makatidakon nasitong atik pe sipata juk dui sugatu rohani hala na ubigesa. Jadi akka perjamitan na ginuhan nito di songonido. Dang mabiar ibana madok nasito. Sipata olo do itorhona tu pusu-pusu ni aka na ubigisa. Jadi khotbah itu ada pernah saya dengar pengkhotbah mengatakan khotbah itu ibarat pisau. Pisau itu membedah. Jadi mau lepas ngahona sahik nai. Hona tu sahik nai. Bahasoi nama hacit na. Alai nak pe hacit pamalupod do. Hacit do memang. Alai akan nasotahan
kana so mga tusi olo gay marungutungut. Noto ipaditay manudui manuhasi ina hape mungkin nahonado jamitay tu ibana na ditulu do sahit nay. Hamo kadongan mula nakitu na mabu anggur penian barani do. Ida kolan na diguhito di purbadia na barani na mabu anggur pe barani do. Alai barani maduk na susuman. Marhata baraksi doho palialia hojolma. Molo nakininga diguhito di gabe barani maka tidak ko makatahon na nasitong. Alai na mabu anggur barani maduk na susuman. Ay molo tabere nga kana mabuk. Dokter kontrol be pamangan ni. Pak ni pe dokter kontrol, tangan ni pe dokter kontrol. Idiolo do sipata gumudang mundur siya na maju. Maju satu langkah, mundur dua langkah. Akhirnya saya di tempat may bana. Ay susah dari bana dia kana ni do nay. Jala barani merdalan dinalumlum dinapopot. Anggo suminum ibana, anggo sumabuk ibana, barani ibana dinahulumi, barani merdala dinapopoti. Sipata didigay pisugadang dihilalabe. Ay nga adok sesuatu na mengendalikan dirina, ima pengaruh ni alkohol na kiningan. Alay duk sadar, mangirput do songo sihirput. Mamereng inatana be, ngasay songo manuk na piohon. Ima jamita ni si Petrus na parjulo. Jala isi ni jamita ni si Petrus songon natarjaha hita diturpukon ima patorakon pabuan na soala ni guguna asabuy malum na pakpang siyan hatutubunay. Dido ibana dada ala ni gugunami sa diri manang ala ni hadaulaton nami ubahin mardalan halakon. Muluboy mardalan na pakpangi dang ala ni gukun ami dang ala ni hadaulaton nami noninin na si Petrus dia 12. Alay tung ala ni haporsyaon na do di Jesusi ubahin buy ibana mardalan. Hujaha sa halinari dia 10. Asa ala ni haporsyaon na di guarna do di parguguy guarna halakon na ni ida jalan na tinadamuna. Asa ala ni haporsyaon di guarna do. Maksudnya di guarni Jesus do. Asa gabe malum hisar dihilala napakpangi. Adorak suturpukon diberitahon na dipamalum si Petrus sala napakpang siyan hatutubuna idon na melatar belakang iturpuk tao. Longang halak Yahudi, longang halak Israel, longang natoropi mabigi doho mernidei. Dido rohana sida siya dia hagugun ni si Petrus patupa hamalumon si songoni. Suku-sukun na diba, alay na diba na hibat na ipak si Petruson, ninna na diba. Jadi disangka na sida si Petrus na pamalupon. Disangka na sida si Petrus na mabayin hisar. Napakpangi. Hamo kadongan jujuk dumasa na songono di tonga-tongata. Alamalum sahit ni namar sahit ditangya ko paditay. Daga bijuk-juk do paditay na hebat. Hebat tiya padita nami. Ninna matudungan na marberita. Holam martangiyang puang ibana. Pitor malum sahit ni namar sahiti. Betul. Hibat may inadungan na mamangalusikan. Habi padita nami pakso hiya malum na tinangyakon na. Balik sa hato patok dumoding. Ninna mamuse. Akhirna saha maberitaw to si barbar lusung. Pendeta A, buhay pamalum sahit. Hape pendeta B, dang buhay. Padita ni gereja A, buhay pamalum sahit. Hape padita ni gereja B, dang buhay. Gabi paditay manahebat, tak Tuhan Yesus benar luar biasa. Jadi molo malum sahit ni namar sahit, gabi paditay na terberita, gabi paditay na pamalupon, habi iba na hula perhitia sa bingdo. Jesus do na pamalupon sahit ni namar sahit.
Jesus do napaluahon aka natargugut. Si Petrus maddo di jamita na Jesus do napamalum napakpangi. Ala porsiya iba na di Jesus. Hamakadongan, lausod do nang jamita di hita saunari. Manang isi na porsiya di Jesus, say na malum do sahi ni manang isi petaho manang yakon. Jadi sutung adong na marpili-pili martangiang. Sutung dido rupa ni. Anggo situ ado martangiang unak pola. Sutung gabedo sungoni. Molunga padita terbuaho roa. Molunga ruas saroa. Jadi sudedo hita na porsia dilehon gugu martangiang. Dileho tiki, dileho kesempatan. Idu asa didok di hata ditu hata di Jakobus 5 ayat 10 na margugus itu tudo tangyang ni partigor molo di haburjuhon. Kita garis bawahi tangyang ni partigor. Dang didok di sipadita, dang didok di si guru huria, tangyang ni bibil pro, tangyang ni situa, manang tangyang ni siamas. Daong partigor do didok. Orang benar. Isi do partigoro. Partigori bui do yau, jala bui do inang hamu, bui do hita. Dua orang benar jika sungguh-sungguh diduakan besar kuasanya. Ima isi ni jamita ni si Petrus na parjulu di Trupukon. Isi ni jamita ni si Petrus na mangihut siya Trupukon ima pauba jala paulak roha. Hujah hasalinai di ayat 10 sia ayat na parpudi. Atong pauba jala paulak hamuma rohamuna asa tarsesa dosa muna. Ikomuba jala ikomula dorohani hala Israel. Asa tarjalo nasida hasesan ni dosa jala asaro aka ari hahilason. Waktu kelegaan sian adupan ni Tuhani. Jala marlakudoy nang tuhita di baga seperti kianon. Asa dapot hahilason waktu kelegaan. Asa dapot pasu-pasu. Asa dapot hasesan ni dosa. Ikon mubah jala paulak roha. Jamita niya kapar jamita. Ido. Lapatan na akan na mabigi jamita ikosaha do tutindakan mulo makatay taringot tu jamita hitanwain akan na mabigi jamita ikosaha do tu action sahat tu pambahenan tang bui hulan na mabigi jamita menjadi pendengar firman yang baik berarti juga harus menjadi pelaku firman yang baik. Tajah Jakobus 22. Alai gabe si ulaun hatai mahamu. Unak kolan panangi-nangi. Bila kita menginginkan pengkhotbah-pengkhotbah yang baik, juga dibutuhkan pendengar-pendengar yang baik. Ai gabe marisuang duan no jamita ni parjamitai molo holat dibigi. Jadi molo adong namodo-hodok jolma di gereja kan gabe songoni dok dak tabu jamita ni padite gabe modo-hodok ibainna hape ibana na hurang mudum jamo patibana mudum na sugut bakat daksanga mi mudum gabe padita may salahon Yesui olo muse inna ay dang bui mudum maupuangin Roma dongan na madok tu gereja mo lau tu gereja lau si papudo misi taringo na mazia kamang dohot tamuina anggo manangi hujjamitai soina ma serius na si patadak sadar ngabuka pamangan na say ngangang sunguni gari rolanok masuk alay dong amin jala mulak tu jabu adong do na berubah. Ada enggak perubahan?
ido na nido ni si Petrus di son, pauba jala paulak roha. Amin. Martangiang mahita. Mauliati puji-pujian madihuali Tuhan. Dihatam na ukubige hami. Marurat marperbuay may di ngulu nami. Asa di perbuay ho nakaperbuay na dinggan. Unang maholan pananginangi sabing hami. Alay gabi siulahon hatami mahami. Siulahon lomoni roham. Pasu-pasu masudi ruas ni huriam. Na manangihon jamiton. Manang didia pemaringanan. Tupahi akaulaon nasida. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin.